Bonjour à tous, c'est Thomas Boken, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau tutoriel sur Photoshop. Dans ce tutoriel aujourd'hui on va apprendre comment changer un ciel facilement, rapidement et automatiquement grâce à un outil magique de Photoshop. Donc si vous aimez ce genre de tutoriel, n'hésitez pas à lâcher un petit pouce bleu, ça me fait super plaisir, à vous abonner à la chaîne pour plus de tutos et pour plus de vidéos aventures. Et on est parti, on ouvre Photoshop, let's go. Nous voilà sur Photoshop. Alors là c'est une petite photo du Mont Cervin, une magnifique montagne qui se situe en Suisse. Je vous invite vraiment à aller la voir parce que c'est une montagne qui est magnifique, qui culmine à plus de 4000 mètres. Pour commencer le tutoriel, on va dupliquer le calque une fois, on va aller dans édition et ensuite l'outil remplacement du ciel. Vous allez avoir une petite fenêtre qui s'ouvre, ça a déjà commencé à remplacer le ciel. On peut voir que déjà sans réglage, le logiciel marche très bien. Vous allez avoir une petite icône là avec plein de différents ciels. Vous allez avoir des ciels bleus classiques, des ciels un petit peu spectaculaires comme celui-là, d'autres couchers de soleil un petit peu, et ensuite une rubrique coucher de soleil. Et du coup on va essayer directement d'imbriquer un petit coucher de soleil. On va essayer avec cette photo là. Vous pouvez déplacer votre calque comme ceci, directement dans l'image. Vous allez pouvoir régler le décalage du contour. Par exemple, si on le met au maximum, vous pouvez voir que le ciel va s'imbriquer même dans les parties blanches de votre photo de base. Nous, ça ne nous intéresse pas du tout. Du coup, on va diminuer le contour et on va trouver un ajustement qui nous correspond. Par exemple, juste là, ça me paraît pas mal. On va diminuer un petit peu. Voilà, comme ça, c'est bien. Vous pouvez atténuer le contour aussi. Je vais l'atténuer de 50%. Voilà, juste comme ça, c'est pas mal aussi. Si vous voulez voir vraiment la partie que vous travaillez, vous avez juste à faire CTRL+ et vous pourrez zoomer dans l'image. Là, je vois que le ciel, du coup, est uniquement appliqué sur l'ancien ciel de l'image et que l'image d'origine avec la montagne n'est pas du tout encombrée. Vous pourrez aussi régler la luminosité du ciel. Je vais le laisser par défaut à 0. Vous pouvez régler la température du nouveau ciel. Là je vais le mettre un petit peu plus froid, voilà, comme ça. L'échelle, je vais le mettre comme ça, c'est pas mal du tout. Et là c'est des réglages qui sont vraiment intéressants. On va pouvoir régler l'éclairage. Et moi souvent ça je le pousse beaucoup, je vais le pousser à 90%, ça me paraît vraiment bien. Et le plus important, les réglages des couleurs. En fait c'est ce qui va vous permettre de faire matcher les couleurs de votre nouveau ciel avec votre image. Et ça, vraiment, je vous invite à le mettre au maximum. Vous pouvez voir que du coup, les couleurs matchent ensemble et c'est vraiment super bien fait. Une fois que c'est terminé, vous avez juste à appuyer sur OK. Dans les calques, vous allez avoir un petit dossier qui va se créer avec votre nouveau ciel. Et vraiment, ça marche super bien. C'est incroyable comme outil. Si vous êtes satisfait du résultat, vous avez juste à aplatir l'image. Et voilà, c'est terminé, c'est génial. Et maintenant on va essayer de tester ça sur d'autres images pour voir un petit peu jusqu'où on peut pousser le logiciel. Du coup on va essayer avec une nouvelle photo pour voir un petit peu comment ça peut rendre. Là c'est une photo que j'ai prise en Nouvelle-Zélande et on va essayer tout de suite de voir comment ça donnerait avec un ciel un petit peu plus marqué et un petit peu plus spectaculaire justement comme ils disent. On va utiliser ce ciel là, je crois qu'il est plutôt pas mal, on va le monter un petit peu. Voilà, juste comme ça, on va mettre un petit peu plus d'échelle, on va le monter. Voilà, on essaie de bien l'incruster pour que ça fasse correspondre l'horizon. Je vais modifier un petit peu les réglages pour faire matcher comme il faut le ciel et le premier plan. Et essayer de fondre un maximum le ciel dans l'image. C'est important d'avoir quand même quelque chose qui semble naturel. On va diminuer un petit peu le contour. Voilà, comme ça me paraît pas mal du tout. On va mettre les réglages d'éclairage à 90%, ça marche souvent bien. Et on augmente à fond le réglage des couleurs. Bah écoutez, c'est plutôt pas mal, on va faire OK. Et là on peut voir que le ciel du coup est très bien incrusté avec l'image et c'est vraiment incroyable. Alors, je trouve cet outil super bien fait par Photoshop. Comme tout à l'heure, on a juste à aplatir l'image et c'est bon, on a un nouveau ciel. J'ai ouvert une nouvelle photo, on va voir comment ça fonctionne. J'ai pris une photo de nuit volontairement parce que je vais vous montrer aussi qu'on peut importer des ciels que l'on a pris en photo dans le logiciel et il va les faire correspondre tout seul. Et je trouve ça vraiment intéressant. Du coup, on recommence, édition, remplacement du ciel.
Alors là du coup l'image ne matche pas du tout avec le style de ciel parce que tout simplement c'est une photo de nuit. Du coup on va importer une photo de nuit qu'on a déjà prise juste en cliquant là-dessus sur la petite roue dentée et importation de ciel à partir des images. Et là du coup on va importer notre propre ciel. On le sélectionne et voilà, le travail est déjà presque fini. On va zoomer pour voir un petit peu comment il a récupéré les détails dans les arbres et on peut voir vraiment que le travail est vraiment bien fait, c'est génial. On peut bien sûr moduler un petit peu les contours, comme ça me paraît pas mal du tout. Je dézoome pour voir un petit peu ce que ça donne. C'est parfait. On va mettre le réglage de l'éclairage à fond, le réglage des couleurs à fond et on a juste à appuyer sur entrée. Et je trouve que le travail est pas trop mal. Après, là vu que c'est une photo que j'ai déjà travaillée, la photo derrière, il va falloir retravailler le premier plan de la même manière pour avoir les mêmes contrastes, etc. Mais ce qui est bien, c'est que du coup, vous avez deux calques et vous allez pouvoir travailler sur ce calque-là sans empiéter sur le calque du ciel. Et ça, c'est vraiment génial. Je vais essayer de le faire rapidement pour vous montrer un petit peu le résultat et on se retrouve juste après. Hop, et voilà, avec 2-3 réglages, ce que ça donne. On peut voir le avant juste là, et après, on peut voir que les couleurs et la luminosité marchent un petit peu plus avec le ciel que j'ai importé. Mais voilà, ça reste super simple et rapide. J'ai mis quoi? J'ai mis même pas 5 minutes à faire ça, donc je vous invite vraiment à utiliser un maximum cet outil, c'est génial. Ben voilà, le tuto est terminé, j'espère que vous avez appris plein de trucs. Moi je trouve cet outil vraiment incroyable et l'algorithme qu'il gère est vraiment stupéfiant, genre comme on peut le voir dans les petits détails, notamment dans les branches des arbres, etc. Genre, ça gère vraiment bien et ça marche vraiment bien. Je vous invite vraiment à prendre plein de ciel en photo. Quand vous trouvez un ciel joli, vous pouvez le prendre en photo et le mettre dans votre base de données. Je trouve ça encore vraiment plus intéressant d'utiliser vos propres ciels pour modifier vos photos. Si ce tutoriel vous a plu, n'hésitez pas à me le dire en commentaire et on se retrouve bientôt pour un nouveau tuto. Allez, ciao!